Гьаб заманалда гьитӀинасги хӀалтӀизабулеб, кӀудиясги хӀалтӀизабулеб жо буго, ай тамахьу. ГьитӀиналдалъун ругьунлъула, гьаб ругьунлъун цинги кӀудиялде уна. Цо кӀудияб цӀа ккараб мина бухӀараб бакӀалда цӀех-рех гьабулев лъицайила, щайила гьаб бухӀараб мина. ЦӀех-рех гьабураб мехалъ, цо чӀужу ятулев гьаб цӀа гъура гъолда гьикъулев щайила, жинца цо гьадин гьитӀинаб жо бакун букӀанин гьеб кӀодолъун бачӀайин. Гьедин жо буго, диналъул вацал. Гъоб гьитӀинабилан ккола, цо нухалъ босула кӀалин, нахъеги босула, нахъеги кӀудиялде уна. Гьагъалъ рачула гъоб гӀакълу хисизабулеб жо гьеб анащаялде. Гьеб анащаялда рунлъун хадуб, рукъ бичиялде ккарагицин чагӀи рихьана. Аллагьас цӀунаги. Нилъедаги тӀадаб буго нилъго гӀадин нилъерго лъималги цӀунизе. Гьанже танхьил хӀакъалъулъ гӀалимзабаца абули, аварагас абули, гьелъулги бицина гьадаб. Тамахьу абулеб жо гьаб халкъалда гьоркьоб тӀибитӀараб. Гьеб бугилаха жиб къабихӀаб жо. Гьелъулъ бугила хӀал инаб, ай хӀал щиб кколи, ай чорхол бугеб берцинаб кьер, гьеб инаби, мал инаби, ولا يختار استعمال, гьеб хӀалтӀизабизе лъикӀаб гьечӀо, бокьани кколунеб букӀа, бокьани сунтӀулеб букӀа, бокьани гьекъолеб букӀа, кинаб батананиги, яхӀ-намус, чилъи бугей чагӀазда гьоркьоб гьеб рекъараб гьечӀо. Патва кьуна гьелъул хӀакъалъулъ гьеб хӀарамаб букӀин, камила агьлуялъул чагӀаца, жив къутӀбулъун вугев, нилъер сайидлъун вуго ГӀабдуллагьил ХӀаддадица ва гӀалламатун, гӀаламалъулго гӀаламалъун жив вуго кӀудияв Валиюллагь гӀалимас, жиндаса Аллагь разилъав, АхӀмадица. Гьединго рехсана КъутӀбу АхӀмад ибн ГӀумар ибн СамитӀица, жидедаса Аллагь разилъав, ва гьел гурицаги гӀемер-гӀемер гьезда релълъарал чӀахӀи-чӀахӀиял вализабаца, гӀалимзабаца. Ал-ХӀабибул Имами ХӀусайни ибн Шейх Аби Бакр Салимиясги рехсана ва къала, гъос абуна: «أخشى على من لم يتب من قبل موته», жив цӀа хӀинкъула гьеб хӀалтӀизеги гьабулев вукӀун, хвалда цебе тавбу гьабун гьелдаса вуссичӀев чи, жив хвейладай квешаб хвейла. سوء الخاتمة, ай, иман гьечӀунго жив хвейладай, Аллагьас цӀунагийилаха киналниги. Гьелъул хӀакъалъулъ цӀа гӀатӀидго бицана, накълу гьабун, ал-ГӀалламат ГӀабдуллагьица би Асвадан абулев. Фи Файзил Асрар абул тӀехьалда ва ШархӀул ХатӀибалдаги гьелъул хӀакъалъулъ рехсана аза-азарго. Ал-Къалуби гӀадинав ва Ибну ГӀаллан гӀадинав хӀадисги бачӀана гьелъул хӀакъалъулъ, ва къала ХӀасавияс абуна фи Танбигьил Фаваид абул тӀехьалда мин калами КъутӀбил ХӀаддадидасан, акъулу, дица абулилаха, Тафсирил МукъниӀ абул тӀехьалда дида бихьанила, аварагас абуни, гӀалайгьиссалату вассалам: «يا أبا هريرة، يأتي أقوام في آخر الزمان», ахир заманалда цо къавм бачӀина, «يداومون», тамахьу гьаб тухан, гьаб кӀуялда жалги даимлъули, гьезги абулила, уммат бугин жал МухӀаммадил, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. «وليسوا مني», гьел дидасан гуро, гьел дир уммат гуро. «ولا أقول», дицаги абуларо гьезда умматилан, кинниги гьел руго къосун ккарал чагӀи, мекъса ккарал чагӀи. Абу Гьурайратица абулеб буго, радияллагьу гӀангьуяс, дица гьикъанила гьесда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда: «كيف نبت», гьеб кинин бижара? Гъос абунила, гьеб бижанила «من بول إبليس», иблисалъул кӀвашалдаса. Аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам: «فهل يسكن الإيمان», иман чӀолищ, «في قلب», рекӀелъ, «من شرب بول الشيطان», шайтӀаналъул кӀваш жинца цӀункӀулеб цӀалев вугев чиясда. «ولعن», нагӀана кьуна, «من غرسها ونقلها وباعها». Гьеб хӀалтӀизе гьабулел чагӀазе нагӀана кьуна, лъие? Гьеб бекьулев вугев, гьеб гӀезабулев вугев, гьеб баччулев вугев, гьеб бахъулев вугев, гьеб бичулев вугев. Къала гӀалайгьиссалату вассаламас абуна: «يدخلهم الله النار», Аллагьас гьел лъугьинавула жужахӀалъ. وأنها, гьеб бугилаха жиб, شجرة خبيثة, квешаб нахъегӀанаб лъумбил гъветӀ. Ай, чӀахӀ, ملخصا, къокъ гьабун абуна. Дида бихьанила بخط علامة АхӀмад бин ХӀасани ХӀаддадиясул хатӀалдалъун, عن تنبيه الفؤاد-алдасан босара, дида рагӀана بعض المحبين, ай, дир рокьулел чагӀазул цояв, гьев вукӀанила يشرب التوتا, жинца балъго хъалиян цӀаби. وكان متعلقا ببعض الأكابر, гьевги вукӀина кӀудияв шейхзабазул мурид, гьесда хурхарав, гьез тӀад къараб жо тӀубалев чи. فلما مات رأيته, дида гьев хвараб мехаца макьилъ вихьулев вуго, дица гьесда цӀеханила, дуй Аллагьасул рахъалъа щиб гьабура, щиб ккара. Гъос абунила дие шапагӀат гьабунин дов кӀудияв шейхас, жиндир рехсей цеве арав, кинниги гьаб тамахьуялъе жиндие кумек гьавичӀин. فهو يؤذيني, гьаб дие зарал гьабулев вуго, дос дида бихьизабуна хабар цо карат, يجيء منه, ай жиб борхьараб, добеани багьараб, гьениса къватӀибе кӀуйги бачӀунеб буги, гьасие зарал кьуни. وقال له إن شفاعة الأولياء, цинги гьав хварав чияс абулеб буго, вализабазул шапагӀат бугила гӀадамазе кинниги нахъе чӀвалеб бугила гьезул кумек, шапагӀатлъи, ممنوعة من شرب التباك, тамахьу цӀали гьеб хӀалтӀизабулел чагӀазе. Цоги дида вихьанила дир эмен, بعضهم, цояц абулев вуго дир эмен вихьани, وكان صالحا, кин гьев вукӀанила лъикӀавлъун гӀадамаца рикӀкӀунев чи, кинниги гьес тамахьу цӀалайна. Дида гьев вихьанила хун хадуб, гъос абунила, гьаб тамахьуин абунила, عليه الإثم, ай, сунтӀги тамахьуги гьеб бугилан абунила, мунагь цӀикӀкӀараб жоин абунила, хвараб мехалъ. الشارب فالحذر منه, гьеб цӀаялдаса цӀунейилаха, цӀуния цӀуни. وقال ولي المكشوف الشريف عبد العزيز Даббагъияс абулеб буго кӀудияв гъавсас, أجمع أهل الديوان, ай диваналъул агьлу, вализабазул агьлу рекъана, على حرمة هذا التنباك, гьаб тутан, гьаб хъалиян хӀарамаб букӀиналъе. Аллагьас цӀунагиха гьеб хӀалтӀизабиялдаса, гьитӀинавги кӀудиявги. Дагьаниги чехалъе хайир бугеб жо Аллагьас гьукъичӀо. Дагьабнигиха, малалъе пайда бугеб жо гьукъичӀо. Кинниги гьукъан Аллагьас нилъее зарал кьолеб жо. Малалдалъун батаниги, сахлъиялъе батани, кин батаниги гьелъ гьукъана. Аллагьас тавфикъ кьеги.